Islam ni pejabat. Dak ado puta-puta, Mak, ka ma ka? Ang milu lo ka gadang tu, Utang Pinang. Cubo urang parang. Ado lah parang. Ah, manga undang rami-rami. Kan sanang ati kalau model iko, parak kelikih mah. Barasiah sado. Urang dari disuruah karajo, nyo namuah ati karajo. Si Lani pamaleh si Badar karajo. Ah, kok bala buah kelikih ni kok model iko model kan? Oh, kanjie lo buah kelikih den takah iko mah, bala model iko buah kelikih kan? Den ndak salah tanam den dulu ah. Ha. Bungo sasado tak ado babuah deh. Kurang bagi tampang nah salah ko nyo karajo den gak amah. Ha. Ha, ndak ado buah jugo dah. Eh, lah rugi den kok takah iko mah. Eh, lah nyo alui den, dek urang apo mah, dek urang punyo maleh tampang keceknyo. Babuah sado 100% cek. Lah sudah, lah sudah den kanai alui den nyo. Takah iko abih umpan dek aia tu mo. Eh, aneh nasib lai kan. Dikacak ndak ado nan manjadi, cak lah. Kok tumbuah lai, tumbuah sado. Aku bungo sajo. Sia lo nan mananam kelikih ni sabanyak iko kah? Ko kayu gadang je nyusuak mah. Buatlah. Onde satinggi-tinggi antah batang kelikihnyo. Ah, manga tau-tau surang ko, Gus? Bako aniang sang den tanyo ko. Dek ang ko. Eh, ang cu. Yo. Manga ang? Kelikih den yo, lah ganjie lah, kecek urang den bali tampang dulu. Babuah sadonyo. Tapi kok bungo-bungo san banyaknyo. Nak buah nak bara dah. Onde. Den nak nyo alui ang dek urang apo tu? Tah, ndak tantu dek den dah. Bungo sajo. Yo. Ayo tambah cadiak ang namo nah. Wah, tambah cadiak den, Cang. Ka kelikih babungo tu mah, tu kelikih jantan namo, namo nan ka babuah nyo, Diang. Oh, kalau namo bungo, kalau kelikih jantan nak buah dah. Ndak babuah dah. Ah, tu di ma manando jantan batino, yo? Kalau kelikih jantan tu mah, inyo ndak babuah doh. Nyo bungo taruih, bungo, bungo, bungo taruih. Sampai mati nyo babungo jo, ndak ka babuah doh. Oh, itu ancak ditabang sajo ndak? Nan lah babungo tu diganti dek. Pedia salah. Tu? Kan bisa diuwok-uwok dek bungo tu. Oh, ijau cirik ni kok ka diuwok sabanyak tu. Iyo, iyo. Ang kecek saketek parak lagi tengok ka. Ni banyak nan jantan tu. Yo. Oh, iyo mah. Diuwok ijau cirik ni, mau ijau cirik ah. Eh, ndak takawa den dah. Ha. Ang ka pai ka ma tadi kah? Pai do paralu tu. Den nampak ang tadi tu, ang dek apo-apo surang mutuak ranteh ya, nampak den ngecek-ngecek surang tu. Iyo, dah lah banyak abih, dah abih 15 juta mah. 15 juta tu urang kenal jan tu. Tah, ndak tantu den cek urang mah, 15 juta dah, 15 juta dah. Eh, moleh surang, moleh lo, Cang. Yo. Eh, teang mah, maleh tu nang ngecek takah iko, ndak ado nan tantu dek ang dah. Maleh. Nan do paralu ni nah. Deh. Pelah, pelah, pelah. Samak tak ni, pelah. Eh, lah sanjo ari, baliak lah muah lai kah. Ha, tingga siko surang awak nyo makan di rimau. Mati lah kini. Capek lah masak lai kelikih. Tibo toke malu den niang nah. Urang labiah tahu lah, den ladang kelikih lah, mau nak masak malu. Malu den ang nyo bali je toke nyak-nyak mah. Ayo lang den. Bang. Ado sobok dah order, Bang. Ndak ado soboknyo doh. Ni siap heboh den dang nah. Heboh baa nyo, Jang? Entah, ndak tahu den nyo sakik. Batu yang cuan-cuan ndak dagus sakah tu ah. Aku kapalo apak ang, aku kapalo apak ang, Dar. Ah, den pijak den, den kecek dagus tu, jan main iku lai, cek den. Ah, tu? Oh, den pijak batu, udeh heboh nyo ka den, nyulalah-nyulalah den datang nah. Namonyo diadu-adu, bodoh udeh tu dek dagus dak? Dek tu lah, nyulalah den. Ang jaleh lah Badar tu teh ya. Ang lawan je nyo, tu samo je teang je nyo. Den lawan, entah baa lo, lah payah den dek mailak. Anyo kaja juo den nah. Dek Badar tu? Ya. Wah, tu dagus wah. Oh, iyo mah. Gara-gara dagus kalera tu, utang ado, boh Badar nah. Alah, jurik je lah. Dah. Manga dah surah? Oh, dah. Mangampak dek ang. Ah, biden pi lah jadi juragan apo kini ah. Ha, cuma aja leh dek ang juragan kelikih nang ni mah. Mari lah lu, duduak ampek den siko ah. Mari ari pi jalan ah, mano bantuak urang baburu bantuak ang mah. Batua-batua soncang jawek dah, mah. Elok tanyo ni soncang jawek dah. Udah, duduak lu. Ah, duduak lu. Pai ka ma ni, Kak? Aduh, jalan-jalan je ni, jalan-jalan sore ni, bajai deh. Jalan sore, paniang bantuak urang kayo gadang nampak deh mah, jalan sore lah, kan. Eh, benda langsung tu dah mah, jaleh dah. Aku ndak dah, parak ka parak dah. Kira-kira dah buah indak dah. Itulah kalau kanyo tanyo dek toke nah dia. Kaliki ndak buah bah. Eh, tapi iyo baru baraja buah lu. Baraja buah lu. Ndak urek kan kanyo bali dek toke kah? Urek eh bali dia ah. Kaliki ndak buah bah. Banyak lu bungo pado buah kaliki dah lah. Kira dah bali ko ko. Den litak nah paruik den ni. Den ka bali nasi je, den ka bali rokok ke, ka bawah bali aia. Atau? Tu nya. Litak paruik den ni. Ah, liang muang tunggu sata siko den, den bali nasi dah. Dah, dah, pisang kami, jo paruik dah litak ah, nyo. Den bali nan sungkuh sorang ko. Eh, tayo, tayo indak. Iyo je den. Ayo, kalau dah balen, pailah. Tadi Suncu siko, den suruah lo nyo bali nasi makan lo kami siang duonyo nah dia. Ayo, pailah, pailah. Dah, ayo, dah, dah, ni, mah. Ni, empat dah, dah lah, sahan. Jaya nah dah ni empat mah. Nan di bawah salah bawah mah, tu lah panen lah. Oh, lah panen salah bawah. Panen lah. Itu patang kan 19 juta den pitih tu. 19 juta? Ya. Barasiah tu. Iyo, dia keluar-keluar apo urang barasiah moleh lai. Oke, itu namuah ni baladang likih suak ah. Eh, jan jadi saingan den lo lai. Banyak dia nah. Ya. Eh, pailah bali nasi deh, paruik dah litak, eh, makan ni lah. Ya, pailah dah lai nasi lai. Yo, yo, lai kau nyen. Lai, lai. Nanti lah siko. Paruik lah litak lah, bunyi-bunyi paruik ni tadi mah. Masuak, masuak anjiang ko ka dalam ladang ko, ah, usia dia. Jadi, jadi. Yo dah banyak kecek lah mah, pailah dah lah ya. Ah, sambah dia. Sembarang lah, dendeng dia. Ah, dendeng, ah. Ayam batokok lah. Ayam batokok. Ya. Dandang batokok dia ayam batokok. Dendeng batokok. Dah ayam batokok. Ah, di, di, di. Dandang batokok tu lain tu dah. Dandang batokok, ah, pakak linguak dah nyo nah. Ah, di. Dendeng batokok, cek, tu ayam mano mo? Ayam batokok, cek. Batokok, cek. Mano ado ayam batokok tu? Ayam ado dah. Ayam mati lah, ayam mati. Ah, nak tu dah telur dadar salang cek deh. Siko ayam nah, telur dadar tu nah. Siko ayam nah. Telur dadar. Telur dadar siko ayam nah. Ikan lah, ikan, ikan murah, ikan murah nah. Ah, ikan, ikan nah. Angkon dah angin ko nak di balian nasi dah. Jadi, oke, dah, dah, pai lah. Dah, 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 dah. Lamo-lamo lo dah. Dimakan jo anak. Iyo. Eh, bali nasi ni. Tahu lah, pitih nak duo lah. Untuang nak kamari dia nah. Elok lah, sikit nak. Iyo. Mati lah paja tu, unyi-unyi lah batang, batang kalikih den tu. Ndak tagau dah, inyo dibalian nasi, den salalu madek tadi tu dah. Inyo dibalian nasi. Perai lu. Kok rasaki ko nak kama dah nak? Indak, tu nah rasaki nak bapintu tu dang nah. Iyo lah. Nak ado ampak pintu tu nak? Nak ado ampak pintu, datang-datang rasaki kawak kan. Ancak yo sobok Dagus ni nah, di makan juo dah naknyo. Ini agak ragu je stek je Dagus ni, tayo baliak tak indak. Eh, lai pinyo, inyo lah ladang ko. Nah, cubo nanti lu nah. Nanti ya lu makan lah deh. Lamak makan parak-parak ko mah. Buka seliroknyo, bukan parak-parak ko mah. Kulah abih dek rangik. Kanyang lu rangik dek nyo, nak awak nan kanyang dek nyo ko doh. Nyo alun tibo lai doh ah. Itulah, awak caro lai ko. Ah, tunggu lah, dah lu. Ah, tunggu ah, agak 10 minik lai, kok ndak awak pulang lai. Awak cari dulu nasi surang ko. 20 minik lai lah, pulang lamo nak. Yo. Ndak ado nasi sabuah di lapau ko, ampera mandi awak pai lai. Ah, ampera mandi. Ampera mandi, mantap. Mantap juo nah. Yo. Dah lah, tunggu lah nyo agak 10 minik, 20 minik ko lu. Nanti lah lu. Yo. Eh, kantuak dah nah. Kuang, kadang kuang mah. Kuang palo, Cah. Eh, kadang mah nak jadi kuang, kalau lok pulang awak lai lah. Nak katibo nasi, dari Dagus ko doh. Dek, tadi awak makan dah. Eh, ampera mandi lo makan deh. Nak kayu ko doh lah, lah, lah. Pai awak di sekolah deh. Kanai alua juo den baru ni. Lah, lah, lah. Eh, tu lah, mati lah. Arok ka perai lah nan taruih lai. Eh, tu baa lai ang lai. Bisuak nak musti cayo Dagus tu lah. Aduh, kau den kanai alua. Nak diyon cek Dagus. Marasai urang kanai alua sado dek Dagus, Pak. Paniang lah ni.